Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Вероника Скворцовайы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2010 азы фыццаг хайы пъланмӕ гӕсгӕ профилон министрад сарӕзта ӕхсӕз басгӕрсты. Ивановы ӕмӕ Смоленскы облӕстты, Мӕхъӕлы, Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Уыимӕ ма Севастополы дӕр цалдӕр субъекты сбӕрӕг закъонхӕлдтытӕ. Баст сты льготӕтӕм гӕсгӕ федералон ӕмӕ регионалон ӕхцайы фӕрӕзтӕй хостӕ кӕмӕн балхӕнынц, уыцы цӕрджыты бартимӕ. Закъоны сӕрты чи ахызти, уыцы регионты хсӕн сты Брянскы, Воронежы, Рязани ӕмӕ Кемеровы облӕсттӕ, уыдонимӕ Карелийы республикӕйы, Коми, Адыгея, Хъырым, Мордови, Хакаси, Дагестаны республикӕтӕ ӕмӕ Краснодары край. Льготӕтӕм гӕсгӕ афойнадыл хостӕй нӕ сифтонг кодтой фараст регионы.